Inkluzivi é un livru ki ten prefásiu di nos rainha Cesária Évora. Nton, Cesária Évora dja sabia ma purtugês ka diskubri Kabu Verdi. N sta faze es vídiu pa N fala sobri stória di Kabu Verdi. Ten un vídiu ki ata sirkula na internet di un internauta ki ta fala txeu sobri nos stória, mas des bes li e ata ripiti mesmu mintira kolonial ki kuazi nos tudu dja nu ripiti, ki fla ma Kabu Verdi foi diskubertu pa purtugês. Em 1460, quando os navegadores portugueses chegaram ao arquipélago de Cabo Verde, aquilo que eles encontraram foram ilhas desertas no meio do Atlântico. Não havia nada ali. Kel-li é maior mintira, pesoal. Odja, N ta fala nhos txeu des livru li pamodi el ten informason inportanti. Skritu pa un fransês, un europeu, ki foi enbaixador na Kabu Verdi di 96 a 2000. Li sta klaru, ora ki na parti di kronolojia, ki ta fala di xegada di árabis, na verdadi mourus, na Península Ibérika, desdi 1700, dipôs modi ki Purtugal ben surji, a partir di kuandu ki Papa rekonhese Purtugal, i el ta dexa li ben klaru ma sigundu arkivu istóriku europeu di Vatikanu, di padris, pamodi éra Vatikanu ki tinha lijitimidadi, Purtugal foi rekonhesidu pa Vatikanu komu país. La tene ma Açores, Kabu Verdi, tudu ja éra konhesidu pa árabis, ma na verdadi é morus. Es ka ta fla morus pamodi faze parti pa skonde ma morus éra pretu. I pretus di undi? Di Tekrur. Ora ki nu fala di Tekrur Almoravid ki konkista Península Ibérika, bu ta fala di pretus di Senegal, Tekrur. Yolof. Pur isu N ta fla nhos senpri, inkluzivi Portugal, gal di barku di Tekeru. Agora, nes livru li sta klaru. Ora ki bu lé kel livru la, ka ta resta dúvida. Inkluzivi, é un livru ki ten prefásiu di nos rainha Cesária Évora. Nton, Cesária Évora dja sabia ma purtugês ka diskubri Kabu Verdi, pamodi Pa prefasia un livru bu ten ki tene konhisimentu di se kontiúdu. I nos ki foi lavadu menti na universidadi, ku diploma universitáriu, inkluindu nos dirijentis, nu ka sabe disu, enkuantu Cesar Évora sabia. Pur isu, dja N kustuma oja alguns intervenson di Cesar Évora undi ki el ta kistionadu sobri Kabu Verdi, el ta da algun retórika ki bu ta oja ma el ten konhisimentu. Pur isu, é ka diploma ki ta faze-u di algen intilijenti ô algen ku konhisimentu. Diploma pode ser sô un sertifikadu di alienason. Bo ripiti mintira ki os otus inxina-u, mas sen nunka faze bu própiu piskiza. Kel livru li é na fransês, pa tudu kabuverdianu ki ka ta intende fransês, skrebe un livru na purtugês, undi ki tanbê N ta poi referênsia di kel livru li, i N ta poi kel-li, má kel-li ka ta fala di di stória di navegason, el ta fala di Inpériu di Mali. I si bu lé kel-li, Bu ta konprende di undi ki ben un munti apilidu di kabuverdianu, ki na Kabu Verdi oji nu ta pensa ma é apilidu purtugês ô spanhol, má é apilidu di mourus, ki é mésmu povu ki éra di Uagadu, Inpériu di Gana, ki kuandu ki Almoravidi invadi, alguns konverte na islamismu ki ben ku árabis, ki ben djuda árabis konkista Península Ibérika. Purtugal Spanha trazendu konhisimentu. Pur isu ora ki boia xega ta faze palhasada ma es ki leba sivilizason é pamodi o el é ignoranti o e ta fala pa ignorantis inkluindu nos dirijentis ki ta ripiti mesmu inbesilidadi. O seja, é ka falta di rispitu no. Ora ku ta ripiti mintira sen verifika signifika ku ta aji komu inbesil. Pamodi, odja un purtugês, odja i un brazileru ki falanu di nos stória, ki fla ma ma spanhóis ta ba ki ka tinha direitu di ba roba nos ansestrais na kontinenti, ma ta ba i kunpraba algen na Kabu Verdi. I modi ki es ta diziginaba nos antipasadu di Kabu Verdi, ki nase na Kabu Verdi, di pesas. Vocês têm noção do tamanho do milagre que Cabo Verde operou hoje na Copa do Mundo? Parar a poderosa Espanha em um 0 a 0 na estreia é gigante por si só, mas se você olhar para a história, esse resultado ganha. contornos de vingança poética. E eu te explico por quê em menos de dois minutos. Todo mundo sabe que Cabo Verde foi colonizado por Portugal a partir do século XV. Lembra do colégio, né? Mas o que pouca gente conta é o papel oculto e sinistro que a Espanha teve nessa história. Durante os séculos da escravidão, a coroa espanhola não podia buscar escravizados diretamente na África por causa do Tratado de Tordesilhas. Sabe o que eles fizeram? Eles terceirizaram a barbárie. Através de um contrato de monopólio chamado Asiento, a Espanha transformou Cabo Verde português no maior entreposto de tráfico negreiro do Atlântico. Os seres humanos levados para as ilhas não tinham nomes para os espanhóis, eles eram eh, catalogados burocraticamente como peças de índias e despachados para as colônias espanholas na América. Peças. Bu ta intende? Ora ki bu odja ka dura li no dirijentis pulítikus uh, faze un omenajen la pa xigada di spanhol na Cabo Verde. Odja insultu la. Por exemplo, es brasileru ki ia konxe nos stória, ora ki oia no dirigenti ta faze omenajen a spanhol ki ta konsideraba nos di ilha komu pesas, objetu. Es brasileru ta dentu mi, e pode ka fla, ma e ta fla, fu, dirigentis ki la é otárius, meu, é imbecil. E pode ka fla, ma é, é o ki ta fika evidenti, né? É por isso ora ki N fala, ten txeu algen ki ta atxa ma N ta izajera. No, un povu sen dignidadi é, é un lixu, men. Enquantu brankus ta fla, no, Cabo Verde isu mas akilu, es ata domina-nu pa nu kontinua ses kuzé pesa. É por isso ki kuandu nos jugadoris juga ku dignidadi, é kila propi, dignidadi. Dignidadi, juga ku dignidadi. Pamodi bu ka ta juga so pa odjadu no, bu ata representa bu identidadi, bu nason. Enquanto ki no dirigenti pulitiku é completamenti o kontrariu. Es ta ba na rabu si, ba na rabu. Ba faze kel lokura na Sidadi Velha pa komemora xegada di spanhol, ki ta konsideranu komu pesas. Ué, ma N ka ta izajera nau. I mi N ka sabia disu. Foi grasa a es pesoa li. Agora N ta pergunta nos istoriadoris. O to ja sta bleu bleu bleu. Ta ripiti tudu mintira kolonial. Dipôs bu ten obi stória na boka di algen ki nen é ka kauverdianu. Pesoal, nu ten ki ten un poku di vergonha, men. É mora ora ki bu odja kriolus ta fla ma es é ka afrikanu, ou seja, nos é ka mita, ma ka afrikanu pa es nega ses oriji. Un kualker algen ora ki odja-nu ta konporta di kel manera, é ridikulu, men. Dja N odja un vídiu di un brazilera ta ri ta fai txokota. El sta la Kabu Verdi. Não, mi ten ki papia baxu ku ma ten kriolu ki ka ta konsidera komu afrikanu. El ta fla Kabu Verdi un país afrikanu, dipôs el fai es parenti. Não, mi ten ki fala baxu po ten kriolu ki ka ta konsidera afrikanu. Nos é ka mita, ma djo intende. Nton pa nhos oia papel ridikulu ki nhos ata faze. Nhos po pé na txon, men.